Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh awˬ maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui caˇ mehˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le ngaˬ hui caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ bon laiˉ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e hpawˇ cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'aˬ hpawˇ k'e kaꞈ maˇ tcuh suhˍ teˇ tiˉ mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ kaˍ lo taˆ haw a ve le awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ jaˇ mehˍ. Nyiˇ chi baꞈ piˇ a k'o le awˇ ngaˇ suhˍ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Maˇ tcuh suhˍ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ maˇ g'a daꞈ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ maˇ tcuh suhˍ lehˬ chaweh ve htaꞈ pa taw caˇ jaˇ k'o awˬ to chu la hehˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ naˍ k'oˆ leh awˬ laiˉ g'aˇ chi hk'e dawˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o le neˇ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ cawˬ mehˍ. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi shawˍ caˇ puiˉ ve yoˬ. Chehˇ sha lawꞈ-e caˆ ceˇ mehˍ le. Caˇ leh chehˇ haˍ lawꞈ lawꞈ taˇ te caˇ ceˇ mehˍ. Leh awˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon le hk'aˬ hk'e te daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ tcuh suhˍ caˇ ve lehˬ le ngaˬ hui awˬ to maˇ chuˇ ceˇ mehˍ le. Vitamin C teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Tcuh chaw tcuh chaw te k'o caˇ mehˍ jaˇ le awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le maˇ tcuh suhˍ lehˬ. Peuˬ aˉ leh maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo le nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shiˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve le, aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ zuhˬ maˇ g'a ve, aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le heh kuˉ-e te tawˆ la ve oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ htaˇ le tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Oˇ hk'e ve awˬ pon htawˇ aˉ k'aꞈ zuhˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ le maˇ tcuh suhˍ hk'a dehꞈ caˇ cawˇ ve lawˬ le. Maˇ tcuh suhˍ lehˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve law mehˍ. Peuˬ taˉ leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le maˇ tcuh suhˍ lehˬ le tcuhˬ yehˇ naˍ ve tcuhˬ ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ hawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ le. Tcuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ tcuh suhˍ caˇ cawˇ ve lawˬ le. Hk'ehꞈ hk'ehꞈ tcuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ le tcuhˬ yehˇ naˍ le tcuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ tcuh suhˍ le. Peuˬ aˉ leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui tcuhˇ yi naˍ leh awˬ tcuhˇ hpfuhˇ lawˆ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ le daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui tcuhˇ yi naˍ leh tcuhˇ hpfuhˇ lawˆ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ tcuh suhˍ caˇ ve law k'o, ngaˬ hui tcuhˇ hpfuhˇ hk'aw lo le tcuhˇ k'aˉ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˆ haˆ g'a ga yuˬ tawˆ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve yoˬ ceˇ. Tcuhˇ yi naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le maˇ tcuh suhˍ caˇ cawˇ ve law mehˍ. Leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o awˬ to chu ve le k'ehˬ uiˍ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ hpoꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o maˇ tcuh suhˍ chi lehˬ le ngaˬ hui awˬ to hpoꞈ ve le iˉ kaˆ hpoꞈ ve k'o naˉ le k'ehˬ pfuhˍ uiˍ ve caˇ caˇ k'o uiˍ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ htawˇ kaꞈ le ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ cawˬ maˇ ve le iˉ kaˆ hpoꞈ ve k'oˆ ve naˉ le oˇ hk'e ve awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, maˇ tcuh suhˍ awˬ kaˍ lehˬ awˬ ve awˬ g'awˇ tu k'oˆ ve laˇ. Maˇ tcuh suhˍ awˬ kaˍ lehˬ awˬ ve awˬ g'awˇ tu cawˬ le. Hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ shaˍ hpfuhˇ-ehˍ ve heh kuˉ leh cawˬ le. Heh awˬ ve maˇ tcuh suhˍ heh awˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ lo oˇ ve dawˇ cawˇ ve le. Awˬ kaˍ lehˬ awˬ ve maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw ve htaiˇ hkawˇ law k'o แกน k'oˆ ve le, oˇ ve dawˇ cawˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o. Oˇ ve htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve law mehˍ. K'ehˬ hteuˆ ve le k'ehˬ kiˇ ve awˬ caˇ keu leh haˆ meuˇ aꞈ maˇ kuiˬ ve, maˇ yawˇ k'ai ve chi hk'e ve awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw ve cawˇ awˬ taˍ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ g'awˇ tu k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ le awˬ g'awˇ tu k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o แกน k'oˆ ve le. แกนสับปะรด k'oˆ ve naˉ le, oˇ maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw ve awˬ kaˍ lehˬ ve awˬ hk'awˇ tu le oˇ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve caˇ tuˬ caˇ ve le, haˆ maˇ yawˇ leh k'ai kiˇ ve k'ai hteuˆ ve, bvuhˇ piˍ hk'aw le mvuhˇ haw cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve law le maˇ tcuh suhˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, taˍ luˬ piˇ le maˇ tcuh suhˍ g'a ga vuiˬ caˇ piˇ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ paˍ le maˇ tcuh suhˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le maˇ tcuh suhˍ chi caˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'awˇ piˍ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ law k'o taˇ caˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˍ la ve yoˬ ceˇ le maˇ tcuh suhˍ chi kaꞈ le g'awˇ piˍ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ caˇ caˇ te leh maˇ tcuh suhˍ teˇ caˇ ve le awˬ maˇ caˇ le awˬ maˇ tcuh suhˍ teˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve a, maˇ tcuh suhˍ caˇ k'o awˬ maˇ chu k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ maˇ caˇ o le awˬ to cawˇ e piˇ maˇ tcuh suhˍ ceh teˇ caˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ le maˇ tcuh suhˍ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ caˇ caˇ leh g'awˇ piˍ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ caˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ hpfuhˇ k'oˍ a naˍ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Leh le maˇ tcuh suhˍ maˇ meh sheˍ ve awˬ tcuhˇ cehˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ caˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ tcuh suhˍ maˇ meh sheˍ htaˇ caˇ ve law k'o, aˉ k'aꞈ lu la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ k'aꞈ lu ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Aˉ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ lu ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve a, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve htaꞈ pa taw awˬ tcuhˇ cehˬ caˇ piˇ a, aˉ k'aꞈ lu piˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e taˇ te le, awˬ teˇ hkui aˉ k'aꞈ lu jaˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ nyuˇ laˇ. Leh le ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ tcuh suhˍ baꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ guiˬ k'oˆ mehˆ suhˍ cawˬ a leh maˇ tcuh suhˍ chi oˇ ve hk'a dehꞈ tcuhˉ naˇ lehˬ baꞈ a leh le, maˇ tcuh suhˍ awˬ kaˬ lehˬ awˬ ve awˬ g'awˇ tu k'oˆ ve oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ cawˇ ve law le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˬ hk'e taw ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ tcuh suhˍ hk'a dehꞈ g'a ga vuiˬ caˇ piˇ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ jaˇ le, awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ le, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ tcuh suhˍ miˬ te chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htawˇ kaꞈ maˇ tcuh suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ka laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.